Ломоносов атындағы орта мектеп, Әзірбеков сәр, 7-ші А сынып оқушысы. Абай Құнанбаевтың білімдіден шыққан сөз өлеңі. Білімдіден шыққан сөз, талаптыға болсын кез, нұрын сырын көрге, көкірегінде болсын көз. Жүрегі айна, көңілі ояу, сөз тыңдамас ол баяу, өз өнері тұртаяу, ұқпасын ба сөзді тез. Әбілет басқан елер ме, сөзге жуық келер ме, түзу сөзге сенер ме, түзілмесін білгенес. Айтшы айтшылап жалынар, ұққыш жансып шабынар, ұқпай жатып жалығар, ұйқылы ояу, бой киес. Жас баладай жеңсіп қой, байлығы емес ақыл ой, ойлағаны айт пен той, ыржан, қылжан етмелес. Солым қызбен, я батыр, болмаған соң тәңір алғыр, шығып кетер, я қалғыр. Оған ақыл, арам бес. Жақсы қайтсан, жан еріп, ұғар, көңіл шын беріп, дертті ішіне ем көріп, неге алдын, дейсін жес. Ой, тәңір айшыл, келесек. Құлық, сұмдық не өсек, болмаған соң бір есек.